Finale aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk mannalu finalertussagut tassaapput NÛK-minngaanniit Karo Dahl aamma Laila Platou. Hej. Unammisassaallu timi asimi Kali Mathiassen aamma Vittus Poulsen. Tamassakkut. Sapaatip akunnerini 15-ini nipilersukkat 115-it aqqusaareerlutigit kiisami finalimut pivugut. Taavalu soorlu finalertussat pulaartuilu piareeqqarpasittut. Piareersangaatsiarnikuullutik. Ulluni sapaatip akunnerini kingullerni. Nukannguaq, illit kikkut illersornerpatit ullumikkut? Kammakka. Klinni? NÛK. Ai. Issiatsisartaqarpoq. Aam, qanorooq. Tassa arsartarnikuugama U12-ini mesteriunikuugama. Ila. Suu. Naqqinngiinnarpoq. Aam. Yes. Taava aallartiinnarianngorpugut. Nipilersukkamut siullermut pinialerpugut. Uani Taallap oqaasertai killormoorput. Taallap oqaasertaasa tulleriiaarneri killormoorput. Toorseqqaanniutilerpusi. Imaappullu. Ila tupinnaqaaq misigisaq. Timi asimi. Ila tupinnaqaaq misigisaq. Naqqinnaaju. Ila tupinnaqaaq misigisaq. Tunuartiinnarparsi. Misigisaq ila tupinnaqaaq. Misigisaq tupinnaqaaq ila. Aap. Taava NÛK-kkut ilissi aamma tulliullusi sianertitserpallappusi. Nasariviuk? Naa, uanga ilisarinngikkikka. Aamma. Aap. Taava ingerlaqqilerpunga. Uani aamma siulliunnitissuusi imaappoq. Ila tupinnaqaaq misigisaq. Ittoq taama tunissut. Nunaminiilluni uffalu ajorineqalaartuarluni. Timi asimi. Tuluannguaq. Karl Sivertsen. Eqqorpoq. Nunarsuarput tupinnaqigami. Inuisa nuannarilluarlugu. Angalaartuarfigalugu. Inuussutissaqaramilumi. Qaqqamut majuarpugut nasikkiarluta. Silarsuaq alianakkami seqinnarikkami. Kuussuaq sinerlugu ingerlaarpugut. Aammaku nuannissarput inuiaat. Nunarsuarput isorartoqaq amigaateqarani. Uumasorpassuit amerlaqaat takusassat tupinnaqaat. Anoraannguaq kialaarluni tinnigilluni. Sumi taamani pujorlutik tammarlutik. Inuiaat pisuttuartaraat. Nuann- nuannarigamikku misila. Inussiarnisaartuarlutik. Usorsisimaarpasillutik. Iluma! Pattaaniatigit. Pointit marluk siulliit Timi Asimikkormiut pissarsiarivaat. Right. Illersuisuit aapikkua qungiulaarsuataarput. Ai. Taavalu uunga uuma nipilersukkap apeqqutitaanut periarutta. Apeqqutitaalu tamassi akiumaarparsi. Assigiimmik piffissaqarlusi. Taavalu akissummut eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua pointinnakkumaarput ataatsimik. Apeqqutitaalu imaappoq. Karl Sivertsen ikinngutaalu taakkua atugaat Tulugannguaq. Qanormita sivisussuseqarpa? Nipilersugaq qanoq sivisussuseqarpa? Tassa akissutisi allakkumaarpasi taakkualu takutillugit. Piareeriarussi. Timi Asimi, ilissi allataqareersimarpasippusi. Ja. Akissuteqarnialaassagaluarpusi. Akissut allassimalertussaassuarsi massakkut. Ja. Piffissaq unippoq. Ja, toqqaavusi. Aap. Timi Asimi, ilissimita qanoq eqqoriaavisi? Takilaarami. Ataasiakkaarneralu aamma ingasanaavisilluni taava 5.25. 5 minutter, 25 minutter. 25. Ah, 25 sekunder. Taava ilissi. Yes, NÛK-kkormiut. 5 minutter. Og 30 sekunder. 30 sekunder. 5 sekundimik nikingalaalaarlusi. Akissullu eqqortoq tassaavoq 5 minutter, 52 sekunder. Ilissi pointinnappusi ataatsimik. 2-1. Yes. Taavalu nipilersukkap tullianut. Uani takusassaqarpugut skærmikkut. KNR-imi suleqaterput tassa Dagmari. Taassuma tusartissuaa imaluunniit niperujussuaa nipilersugaq uani eqqoriaasitsissutiginiagarput ilissilu eqqoriartussaassuarsi sunaanersoq. Sukkaniukkumaarpusi ilisareqqaaratta tassa sianertikkumaarpaa una. Aana. Timi Asimi eqqoriaaniarpunngooq. Nipilersugaq suna? Sumikkungajavippasittoq soorlu. Naalagaasa peqqugaat. Eqqoriarparsi taanna. Nunavut. Eqqunngilaq. NÛK ilissimita eqqoriagassaqarpisi nipilersukkamik? Dagmarimuna suna niperujooraa? Naamik. Takoqqilaarutsigu immaqa taava. Hello. Aana. Simi, Simi. Uagut nuna nunarput. Imaattukkut. Taakkua. Klimaanikkut. Piitsukkut. Tassa nipilersugeqinarsorlugu imaluunniit nipilersukkap atia taallugu. Dagmarip nipilersugaq niperujuugaa sunaava? Paasinialissuusi. Ilissi ilisaraasiuk isiginnaarpat? Naamik. Taasassaqarpisi? Tassa piitsukkut taareerpagut. Tassa kisianni nipilersukkap atia imaluunniit nipilersugeqinarsorlugu. Nassuttuup. Naa, Nassuttuup. Nukaalerlugit. Inequginngikkakku. Naa. Taasinngikkussi NÛK-kkormiut periarfissinnialerpakka. NÛK-kkormiut naluai. NÛK-arnartai futsalertartut ilissimmita nipilersugut suna eqqoriassuisiuk? Atsi. Sankt. Navn. Qanormaa imaattoq. Kalaallit. Silarsuaq. Nunarput. Dagmarip nipilersugaq niperujuugaa sunaavamita? Takuagut qaqqagut. Eqqorpat. Takuagut qaqqagut. Apummik ulikkiartortut. Soorlulu silaannarinnera. Aatsaat malugilerlugu. Silaannarissumi inuugatta. Silaannarissumi toqussaagut. Dagmaripajuk, aat. Ajornaqaaq. Ja. 3-2. NÛK-kkut arnartaannut. Taavalu apeqqutitaa, aamma taanna ilissi tamassi akissuarsi, assigiimmik piffissaqarlusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Piitsukkut 1980-imi saqqummersitaanniit inuiaat naqisimaneqartugut kattutta minngaanniit. Nuussuit kasitsillu tunisat ilaat Nuummi aasivittoqarnissaanut tunissutaasimapput. Qassit koruunimmitaava? Nuummi. 1980-imi Nuummi Aasivittoqarnissaanut tunissutissaasimapput iluanaarutaasut ilaat. Qassit koruunit tunniunneqarpammitaava Aasivimmut? Akissummut eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua pointinnakkumaarput. Piitsukkut tunisaat pisiarineqartut taamatut. Tassa aningaasanik tunniussisussaagami Aasivimmut. Iluanaarutininngaanniit Aasivimmut tunissuteqartoqassagami. Taakku qassit koruuniuppat? 3 million missaaniikkunarpoq. 1980-imi Nuummi Aasivittoqarnissaanut. Aningaasat tunniunneqartut qassit koruuniuppammitaava? Kisianni aamma. Ja, allataqarnialissuusi taava. Tre, to, en. Ja. Allappusi. Tassalu. Tassa. Okay, pingasut. Yes. NÛK-kkormiut akissutaat tassaavoq. Tassa aalajangersimasumik allatarsi kingulliit atuuttussaassaaq. Okay. Aana. Ajunngilaq. Uagut siulliuvugut. Ja. 75.000. 75.000 kronit eqqoriarpasi. Taavamita Timi Asimikkormiut. 76.000. 76.000 kronit eqqoriarpasi. Suu. Akissullu eqqortoq tassaavoq 1 0 0 0 0. 10.000 kroner. Ilissi qaninnerpaagasi pointinnappusi. NÛK-p arnartaanut fire point. 4-2. Nukannguaq Kuklinilu illersukkasi suli tassaniippat? Suu. Uani kilerpoq. Kuklini nuannaalaartartoq. Suu nuanneq. Nipilersukkap tulliani oqaasertaasa tulleriinneri eqqortuupput. Tassanilu imaapput. Nipeqanngitsoq. Aap. Instrumental. Naa. Aatsaat aana. Taallartaanillu atugassakka imaapput. Tunissavakkit piareersimavunga. Asanninnermik amigaateqaruit. Asanninnermik tunissagukkit piareersimavunga. Piareersimavunga. Asanninnermik amigaateqaruit peqarpunga. Eqqorpoq. Amigaateqarpunga. Ja. Taannaavoq. Asanninnermik tunissavakkit piareersimavunga. Piareersimavunga. Asanninnermik amigaateqaruit peqarpunga. Amigaateqarpunga. Unganartutit. Asanartutit. Unganarputit. Asanartutit. Aqajannguummeqaanga nakkalersoralunga. Takoqqilerpakkit aamma illit. Asalakikilleqarnanga assut pigalutik pilluarama. Asuli peerusunnanga illit takuavit tulluartutut. Ja, pointit marluk NÛK-mut. 5, 6 point. 6-2. Uanga sunaana. Taava taassuma apeqqutitaanungaasiit aamma tamassi akissuteqassuusi. Allataqarlusi. Yes. Uneqqusereeramalu tamassi unillusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Nikolaj Lønstrup. 12-inik ukioqarluni tusarnaartitseqqaarpoq. Taamani Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani sammisaqartitsisoqarnerani. Atuarfimmiuna sutitsisoqarsimasoq. Takanna. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani sutitsisoqarneraniuna Nikolaj Lønstrup 12-inik ukioqarluni tusarnaartitseqqaarsimasoq. Nukannguaq illit suna ilimagaajuk? Ilimagisaqarpit? Illit pisaanngitsoorput. Atagu apeqqutaa. Aap. Nikolaj Lønstrup 12-inik ukioqarluni tusarnaartitseqqaavissorsimavoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani sammisaqartitsisoqarnerani. Taamaniuna Tasersuup Atuarfiani susoqartitsisimasoq. Susoqarsimasormi taavaana? Ja. Taakkuuvoq marluk. Akissutisi tusarnialerpagut. Allarpaa. Tassa tamassi allareerpusi ilaa. Ja. Siulioqqilerpugut. Tamatumuuna Timi Asimi siullisussaapput. Kisianni tassa allaqataqarsinnaanasi. Ja. Qanormigooq Timi Asimi? Eqqoriaannaveqalugu juullerpalaartitsisoqarnerani. NÛK-kkormita qanoq eqqoriaappat? Uanga eqqoriaannapajaarlugu. Meeqqat ulluanut atatillugu. Meeqqat ulluanut atatillugu. Akissullu eqqortoq tassaavoq juullimut qiortaasoqarnerani. Ataatsimik pointinnappusi, Timi Asimi. 3 point. 3-5. Taava nipilersukkap tullia. Tassani tusaasassaqarpugut. Tamatumuuna erinarsornerinnaq aamma tusaasussaavarput. Nipilersornerit peernikuupput sukkassusiali nikisinnagu erinarsornera taamaallaat killormut ingerlasunngortillugu. Aallartippat ilisarseqqaartup, tassami ilisarseqqaaniuttussaassuusi uani siulliuniullusi. Tusariartigu. NÛK-kkormiut, qanormita? Tarrak Tupilak. Tupilak, Tarrak, eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Ilissimita eqqoriagassaqarpisi? Assut Jens Kleist. Jens Kleist. Nipilersugarmita suna? Klokken 4. Imaattoq. Taanna Ole Christiansen atugaa Suinuillu. Eqqoriarparsi. Eqqorlugulu. Eqqunngilaq. Taava tusaaqqiinnarutsigu. Aqanna. NÛK-kormiut. Taanna aatsaannguaq ila. Tassa taannaaqqippoq. Aa. Tusarnaagarput. Jens Kleist nutaaq. Nutaaq. Tamatuma ila. Tamatuma nutaaq. Aa, taanna ima. Aa. Atunga imaattoraat. Aa. Tamatuma. Aa. Eqqoriarparsi. Nutaaq. Jens Kleist. Ilissimita? Timi Asimikkormiut. Qarsoq. Qarsoq. Ukiut 10. Namminersulersut tusarnaqaat. Eqqorpat. Op, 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 taamaassoq. Namminersulersut tusarnaqaat. Inuit allat oqararaat, kalaallinngorneq nuannanngileqaat, ullumigooq festanngileqaat. Op, op. Op, taamaassoq. Op, op, op. Taamaassoq. Jonathan Motzfeldt, Otto Steenholdt, Lars Emil aamma Gamle Lars. Atassut PA Siumut, partiit naamik apeqqutaapput. Op, taamaassoq. Op, op, op. Ukiut 10 amerlanngeqaat, ajorpianngilaq nammineerluni. Qallunaat tyskit allallu aqussanngilaat. Nej, nej, nej. Jonathan Motzfeldt, Otto Steenholdt, Lars Emil aamma Gamle Lars. Atassut PA Siumut, partiit naamik apeqqutaapput. Op. Taamaassoq. Ei. Eqqorpoq. Pointi marluk pissarsiarivasi, Timi Asimi. Ei. 5-6. Huu. Kikkummita tangiartortittussanngussappata? Naa, pisariaqartoq. Vittuaqqat tangiartussaavoq. Vittu tangiartuisuussaaq. Hallo. Kali allaffiani tangiartortikkiartuinnassuuvoq maskiina. Aap, taavalu apeqqutitaanut pinialerpugut. Qarsukkut 1991-imi saqqummersitaasa saqqaa, tassa ikuuna takulaassuarput. Aajuna. Tamassi akissuteqassuusi piffissaqarlusi assigiimmik. Una Qarsukkut 1991-imi saqqummersitaat. Saqqummersitaq una qanoq ateqarpa? Takanna. Tamassi allataqarpisi? Allaannertissaaq. Piffissaq qaangiunnialerpoq. Fem, fire, tre, to, en. Ja. Tamatuma una NÛK-kkormiut siulliullusi akeriarussi. Qimappagit. Qimappagit eqqoriarparsi. Taavami Timi Asimikkormiut qanoq eqqoriarpat? Ukiut 10. Ukiut 10 eqqoriarpasi. Aap. Nukannguaq illit eqqaamaviuk qanoq ateqarnersoq? Tamatta pigerusupparput. Qarsukkormiuuit. Akissullu eqqortoq tassaavoq nipilersorneq nuannarivippara. Aa. Taava tassa uani pointinnattoqanngitsoorpoq tassa suli. 6 point, 5 point. Nipilersukkallu tullianut. Taallartai eqqortumik tulleriinnartalillugit atuassuakka. Imaappoq. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq kisimi nukittunersaasoq. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq kisimi nukittunersaasoq. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq kisimi nukittunersaasoq. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq kisimi nukittunersaasoq. Nipilersukkap atia atuakkanni uani ilaavoq. Ilaqarnanilu imaluunniit ilisarnarsimallaassava? Nipilersukkap atia taanialerpara. Inuunermi asanninneq. Inuunermi asanninneq nipilersugaq. Kikkunnit atorneqarpamita? Uani taarseqqaanniukkumaarpusi. Inuunermi asanninneq. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq kisimi nukittunersaasoq. Ataasiarlunga atuaqqilerpara. Tikivillutit takusaqartalerpunga pikkunartumik. Asanninnerit tamanut nukittorsaatigisarit sumiluunniit. Oqarusuttarputit allamik anginerusoqanngitsoq. Inuunermi asanninneq. G60. Ja. Ja, G60. Inuunermi. Timiasimi qanormita. Inuunermi asanni. Jorsip atoq erinarsorpaa. Ja, G60-ikkut taavatit eqqorpaa aamma. Ja, inuunermi asanninneq G60. Qanilliartorusaarlutit, ileqqutit ilikkarusullugit. Alutornarluinnartumik pissusukartuunerit paasilerpara. Oqariartortutullusooq killeqarfeerunnikuullutik. Inuunermi asanninneq atussallugu piareerlutik. Hej. G60, inuunermi asanninneq. Pointit marluk Timiasimi. 7-6. Hej. Taava apeqqutitaanut tamassi aamma allataqarlusi eqqoriarumaarpusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Jorsi Sørensen kingusinnerusukkut G60-ikkunnut ilanngunnikuuvoq. Saqqummersitaq namminersorneq. Tassa Jorsip G60-ikkunni saqqummersiteqataaffia siulleq. Saqqummerpoq ukioq suna? Takanna. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut ataatsimik pointinnakkumaarput. Jorsi Sørensenip G60-ikkunnut ilanngutereernermini albumip peqataaffia siulleq namminersorneq ukioq suna saqqummerpa? Uuma kingorna. Kingusinnerulaartukkut. Taamani maani Nuummi. Ja. Allannialissuusi. Akissutisi apeqqutigingajalivippakka. Fem, fire, tre, to, en, nul. Taava akissuteqartussat siulliit. Akissuteqartussat siulliit Timi Asimi. Ukioq suna eqqoriarpisi aamma ilissi? I 1991. Eqqoriarparsi. Eqqoriaannaveralugu. Taavami ilissi. NÛK-kkormiut. Anallapparput 1980. 1980 eqqoriarparsi. Arlaatigut tunngavilersuuteqarpisi ukioq taanna? Tassami 1979 qanormaanna taanna. Nersornerulerneq. Aa. Taava ilimagisassinnaagipput taassuma kingorna. Yes, ilissimi. Eqqoriarneq. 1991 eqqoriarnerani suna pissutaava? G60-ikkut saqqummeqqaarput 90-ikkut naajartortut. 90-ikkulli 80-ikkut, 80-ikkut naajartornerani immaqa 89. Taava aappassaani saqqummersitsigami aatsaat Jorsi ilanngunnikuuvoq. Taava tamatuma missaani pajaarsinnaagami. 85-imi ilaanngilaq. Inuusuttup kingorna. Taamaasoriva. Joo. Itaaguna. Taakku imaatippoq. Aap. 85, 88, 90. Taakku. Ja. 89. Ilissi 1991 eqqoriarissi. Ja. Ilissi 1981 eqqoriarissi. Nikingajaluassasersualu. Akissullu eqqortoq tassaavoq 1990. Ja. Ja. Ataatsimi pointinnappusi. 8 point Timi Asimikkormiut. 6 point NÛK-p arnartai. Qanorooq? Taavalu nipilersukkap tullia. Uani tusagaqaqqissuugut, taamatut aasiit nipilersornertaa peernikuuvoq. Erinarsorneralu killormoortunngortinnikuulluni. Kisianni nipilersukkap sukkassusia taannaaginnarpoq. Tusaalaariartigu. Siulliorpalupput. Tiisaq, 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 tiisarnara. Eqqorpoq. Kristiansenikkut. Amaajaajainngooq qajaangiunni. Karaaterniartartuuagimeqqiagalermai. Tiisaq, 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 tiisarnara. Amaajaajainngooq qajaangiunni. Pakerarnartartuuagimeqqiagalermai. Tiisaq, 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 tiisarnara. Amaajaajainngooq qajaangiunni. Apiornartartuuagimeqqiagalermai. Aira, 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 aira. Ai. Amaagajaaq Kristiansenikkut atugaat. Pointinnappusi marlunnik, to, fire, seks, otte, ni, 10 point. 10-6. Yes. Apeqqutitaalu. Uani videomik takusaqalaartussaavugut. Takulaareerutsigulu apeqqutissara tusartissuara. Takusussaavarput tassa Nathan Kreutzmannip Kristiansenikkormiut appisimaartut apersorai. Tiisarnera aamma kitaamiulluni, tiisarnera, ila, tassami erinarsoqataarujoortarpugut tiisarnera nalugillugu qanoq isumaqarnersoq. Qanoruna taanna isumalik? Taava quersaarnermi isumaqarsinnaavoq alaaqqajarneq, quersaarneq. Taama isumaqarpoq kitaamiut taama oqartarpaat. Taava uani apeqqutissara imaappoq. Naatap una tiisarnera oqaaseq tuluttuunngortippaa? Qanoruna tuluttuunngoraa Naatap una oqaaseq tiisarnera? Tamassi akissutisi allassuasi. Allataqareersimapput. Ja. NÛK-kkormiut. Akissuteqarnialivippusi. Nathan Kreutzmannimita tiisarneraaq tuluttuunngorlugu qanoq taava? NÛK, qanormita ilissi akissuteqarpisi? Uanga oqassuunga. You can do it. You can do it. You can do it. Naa, naa, you can. Sunaana. Ilassaqartinnagu allakkiga suli. Aap. Design. Suna? Designer crack. They say. Taamatut. They say. Suna. Pissanganaq qanormita taanna nutsersimassuaa. They say. Nå, nutserlugu. Tassa apeqqutinni imaappoq. Aap. Naatap una oqaaseq tiisarnera qanoq tuluttuunngortippaa. Taavalu Timi Asimikkormiut. Ilissi. Qanormita. Eqqaamanerlunngikkukku. Oh my God. Surprise. What a, oh my God. Oh my God, eqqoriarparsi. Atagu takulaariartigu qanormita Naatap nutseriva. Taanna tiisarnera aamma kitaamiulluni, tiisarnera, ila, tassami erinarsoqataasorujoortarpugut tiisarnera nalugillugu qanoq isumaqarnersoq. Qanoruna taanna isumalik? Taava quersaarnermi isumaqarsinnaavoq alaaqqajarneq, quersaarneq. Taamani isumaqarpunga kitaamiut taamani oqartarpaat. Imaluunniit, oh my God. Oh my God. Ataatsimik pointinnappusi. Timi Asimikkormiut. 11 point. 11-6. Oh my God. Nukait qanoq nutsissagaluarpiuk? Warning. Hallo? Warning. Warning. Oh my God, tasaanngilaq. Taava nipilersugaq tulleq. Imaappoq. Tulleriinnerit uani eqqortumik atuassavakka. Siulliup nuutissuusi. Suaarpoq kamalerluni. Qupparsuaq matoqquaa. Meeqqallu mattutiinnaqai sumik aninaveerlugit. Siulliorpaluppusi. Aalut. Nipilersugarmita suna. Uinni erinarsorlugu. Eqqoriarissarsi. Taanna Aalut saqqummersitaa kingulleq. Suaarpoq kamalerluni. Naalassartoq. Eqqorpoq. Naalassartoq. Naalassartoq. Nipilersukkap atigiva Naalassartoq. Suaarsimavoq. Avaniavanersuaq. Sikumi piniarluni puisini. Timaani nilliallutik. Ikallutik pilerput. Timaani ei. Suaarpoq kamalerluni. Qupparsuaq matoqquaa. Meeqqallu mattutiinnaqai. Sumik aninaveerlugit. Qatagamallutik. Ei, eqqorpoq. 2 point. Right, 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 right. 12-13 point. 13-6. Kali. Massakkut uani kisima akissaaq. Akitilaaruk. Imat, imat. Skaajeqqanikuugaarami. Imaluunniit. Taassumalu apeqqutitaa. Aamma unnummut apeqqut kingullerpaajusoq tikipparput. Tamassi akissuteqassuusi aamma. Imaapporlu. Nipilersukkap taallartaa oqaluttuatoqaatitsinneersuuvoq. Naalassartorooq qimaalluni qangattarami ullorianngorpoq. Ulloriaq. Naalassartoq. Ulloriaq sorliua? Qanoq taaguuteqarpa? Avittu. Eqqarsalaarit. Allaqquit. Nipilersugaq. Tassa nipilersukkap atia aamma taallartaa oqaluttuatoqaatitsinneersuupput. Naalassartorooq qimaalluni qangattarami ullorianngorpoq. Ulloriaq kalaallisut naalassartumik taasartagarput. Sorliugamita? Tassalu akissuteqartariaqarluta. Ilissi akissuteqarpisi? Akissutisi allannialissuasi. Fem, fire, tre, to, en. Timersoqatigiiffik, NÛK-kkormiut arnartaat, qanormita eqqoriaaniarpisi? Kunngit pingasut. Ilumut. Aasiut, aasiut, ataasiinnaarpalummut ulloriaq. Aasiut. Aasiut. Imaluunniit. Eqqoriarparsi. Sorlertoq. Imaluunniit. Ullorissaat. Tassa massakkut akissuteqartussaassuusi. Kisianni nalunnginnami. Taasariaqalissuusi. Uanga aasiut kisianni nalunnginnami. Taanna. Ajunngilaq? Aasiut. Aasiut eqqoriarparsi. Yes. Taavamita, Team Asimikkormiut. Asuli, seqineq qaammallu inuttaqareeriarami ila. Taava Saturn. Saturn eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq Venus. Pointinuttoqanngitsoorpoq uani. Apeqqummi kingullerpaami. Tassalu unnummut ajugaasut. Team Asimi. Pattaanniarsigit. Pilluaritsi. Unammisaallu NÛK-p arnartai. Karo Dahl aamma Laila Plato, qujanarujussuaq peqataagassi. Una arsaanngilaq, mikrofoniuvoq. Aana pisiniutissarsi. Illillu Laila. Qujanarujorujussuarlu peqataagassi. Ingasaqaasi. Assut. Ja. Pattaanniarsigit. Kalip kisimi tiguniarnerlugit. Naa, ila allattuisorujussuuvoq. Aap, ilumut. Vittuaffaa. Unnummullu ajugaasut, Team Asimi. Vittus Poulsen. Aamma aajuna, aajukua ilai. Pisiniutissallu. Tagiartortinnissamullu aamma atugassaq. Kalilillu aamma aajuku. Thank you. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Hallo. Thai massage. Ilissimita taava ajugaassagaluarussi nipilersuga suna atorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Tassa nalunngereeratsigu ajugaasussaalluta. Saa. Naamik. Imaattoq. Martin Løvstrøm. Arina taanna nuannertuaannarami. Soormi taava. Soormi taava. Ilissilu isiginnaartut sapaatip akunnerini kingullerni 15-ini peqatigisaqatsigu qujanarujussuaq. Ajunnginniarisi, juullisiorluarisi. Takanna. Misigisimavunga asassaqarlunga uummatinni annertarlunga. Misigisarpunga takorusullutit illit asasannguara. Soormi taava takkuunneq ajulerpit asasannguaq. Soormi taava takkuunneq ajulerpit. Sassannguaq. Isigisarpunga, puigugallunga, uangali puigunngilagit. Illit immaqa puigorparma, inuulluarna asasannguara. Soormi taava takkunneq ajulerpit? Asasannguara.